Эртден ашхы болсун, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джанкёзланы Медина. Озгъан кюнледе болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден хапар айтабыз. Джигитликге рахат джашауубузда да барды орун. Тебен Тебердиде ючюнчю классны сохтасы Гаджаланы Батыр ёткюрлюкню юлгюсюн кёргюзтгенди. Халкъыбызны белгили алими, физика-математика илмуланы доктору, Къобан университетни профессору Ёртенланы Магомет-Алийге 70 джыл толду. Махар ёзенни ариулугъуна къараргъа келген къонакъла Нарзаннга бармай кеталмайдыла, алай а андан ичмей кетедиле. Ол алай нек болады? Джигитликге, батырлыкъгъа бюгюн да барды джол. Тёбен Тебердиде орта школну сохтасы Гаджаланы Батыр суугъа кетген сабийни къутхаргъанды. Чотчаланы Ахмат Батырны кесине тюбеп ушакъ этгенди. Кюнюсю да сабийле джууунургъа суу джагъагъа барыучандыла. Тёбен Теберди элде Къобан сууну джайылгъан джерине, суу тобукъдан болгъан джерине барып, сабийле ол кюн джууунургъа тюшгендиле. Быллай ишде уллула да болмай къалмайдыла. Аланы арасында 7 джыл болгъан Гебенланы Али да болгъанды. Ол Къобанны къыйырына киргенлей, аягъы тайып джыгъылгъанды да, суу алып тебирегенди. Аны кёрюп, ючюнчю классны сохтасы Гаджаланы Батыр суугъа секирип, ызындан джетип, тартып, суудан чыгъаргъанды. Алайдагъыла толу да эс джыйгъынчы, сабийни алай этгенине уллула бек сейирсиннгендиле. Сабийни быллай ишине уллу багъа бергендиле. Батыр ючюнчю классда, Али да биринчи классда окъуйдула. Мындан алда биз ары барып, кеслерине да, устазларына да тюбедик. Батырны этген иши керти батырлыкъды. Быллай гитче сабий болуп, быллай ишни этген, уллула да эталмайла, тоба, хайт десенг, къарап быллай ишни. Суугъа секирип, Батырны джюзе билгенин да хар ким билмей эди, энди билдик. Суугъа чынгап, сабийчикни бери чыгъаргъанды, биринчи классны сабийди, окъуйду ол. А Батыр ючюнчю классда окъуйду. Атасына, анасына бек сау бол дейбиз. Алай болса да, атала, анала сагъыракъ болсала керек эди балаларына. Сууну къатына баргъан заманда, отну къатына баргъан заманда ала сакъ болсала, сабийлери да сау болурла. Анга кёре атала, анала айтсала керек элле сабийлерине, сууну къалайында, къалайына, къачан барыргъа, сагъыракъ болургъа керек болгъанын. Иги сабийди. Окъугъаны да аман тюлдю. Бек кюрешеди. Анасы да, бу сабийле къайгъылыды. Иги кюрешеди. Айтханын этдиреди. Кеси да былайда къатыбызда садикде ишлейди муну анасы. Бек иги семьядан, бек иги юйдегиденди бу сабий. Школда устазла, атала, анала да сабийлени ариу халиге юретирге, къарыусузгъа болушургъа, къартха хатер этерге деген шартланы юретип турадыла. Школда ана тилни устазы болуп, кёп джылланы ишлеген Къочхарланы Халимат сабийлени быллай адамлыкъ шартлагъа юретгенлеринден айтады. Бу этилиннген иш керти да уллу джигитлик, адамлыкъ шартны кёргюзтген. Аякъчыгъы тайып, суугъа кетип, ол сабийчик, ючюнчю классда джашчыкъ, кёрюп къоюп, не сагъыш этмегенди, не болама кесим деп. Анга сейирсинеме. Не къоркъмагъанды, не юркмегенди. Ёткюрлюк ма аллай затдан джаратыла болур. Сёз ючюн, кесимча сагъыш этгенме да мен, тоба сто, ол сабий кеси да андан уллу тюлдю. Бири биринчи классха барад, бири ючюнчю классха барад, сёз ючюн. Сагъыш этмегенлей, отха, суугъа кирген деп, ма аны ючюн айтылына болур. Сагъыш этмегенлей. Ол бек уллу адамлыкъ шартды. Мени акъылыма, сёз ючюн, бу бек аламат адам болуп ёсерик болур джуртубузгъа, миллетибизге. Бу сыйды, сёз ючюн, школубузгъа да, бизни школубузгъа да, элибизге да. Биз сабийлени кеслерине тюбедик. Ала энди тенгчикле болгъандыла. Батыр эсине тюшюре бир-эки сёз айтды. Ол кюн исси эди, джууунургъа бардыкъ да, потом Али суугъа джыгъылды да, потом мен да аны ызындан бардым да, чыгъаргъанымда да, уллу аналарыбыз зат да бар эдиле, сабийле да бар эдиле. Бары да келдиле да, чыгъаргъа болушдула. Батырны анасы Гаджаланы Ольга Николаевна сабий садда ишлейди. Юч сабийни аталары ауушуп, кеси ёсдюреди. Къолундан келгенча аланы жукъ керекли этмезге кюрешеди ол. Алай а ишни сюйген, миллетге жарагъан адамла болурларын излейди. Мен сизге сау бол дерге келгенме. Аллай бир сый бергенсиз сабийиме. Сабийни билесиз, таныйсыз, кёресиз. Учителям, классному руководителю, сау элге бек сау бол, бек ыразыма, Аллах сизге ыразы болсун. Бурун заманлада къартланы айтханлары, нарт сёзлери да керти болады. Батырны аты да батыр, кеси да батыр дейдиле анга школда. Суугъа кетип баргъан сабийни къутхаргъан да батырлыкъды. Аны этген иши юлгюдю жаш тёлюге. Чотчаланы Ахмат, Харченко Руслан, «Жангылыкъла», Тёбен Теберди. Физика-математика илмуланы доктору, Краснодарда Къобан университетни профессору, прикладной математика кафедраны тамадасы, талай кърал саугъаны да иеси Ёртенланы Хусейинни жашы Магомет Алийге 70 жыл толду. Биз юбиляргъа тюбеп ушакъ этдик. Ёртенланы Хусейинни жашы Магомет Алий Краснодар шахарны Къобан кърал университетин бошап, анда ишлерге къалгъанды. 1990-чы жыл анда физика-математика илмуланы айырмасы деген сыйлы атны Москвада Ломоносов атлы университетни алим совети бергенди. Андан сора 2001-чи жыл Эресейни илму министерствосуну баш окъуу школу физика-математика илмуланы доктору деген атха тыйыншлы кёргенди. Магомет Алийни басмадан кёп илму ишлери чыкъгъанды. Кеси да талай кърал саугъаны иесиди. Илму жаны бла уа бизде миллетде ал сафда барады десек, жангыллыкъ тюлбюз. Ёртенланы мен таныгъанлы 17 жылдан артыкъ болады. Иги таныйма, кафедрасында профессор болуп ишлегенме. Бирге ишлеген заманда мен къарайым, кёрейим, преподавательле бла къалай ишлегенин, студентлеге къалай къарагъанын. Къоркъутуп алмай эди ишин. Айтып, ангылатып и соруп. Мен Краснодарда защититься этгенме 2011-чи жылда. Ол меннге бек кёп болушханды. Менича кёп аспирантлагъа, магистрантлагъа. Биз аны юйюне барып, кесини юйюнде бизни руководительлерибизни чакъырып, алайда заниматься этдирип, аллындан кетгенден сора да бери юйден хаман сорсакъ, хар соруубузгъа, не бла обращаться этсек да, ма ол жылдан бери бизни Махамет Али Хусеевич бек кёп поддерживать этип тургъанды. Мунуча бир затны къолгъа алып, аны артына дери баргъан адамла аздыла. Бу бизни миллетибизде белгили адамды. Бюгюн мен таныйма деп, жангыз мен къууаннганым тюл, къайдам, дайыр таныйды деп, ол къууаннганы тюл, миллетибиз барысы да таныса керекди. Ма мунга мен сый береме, Аллах муратын берсин, жашауун, ёмюрюн узакъ этсин. Магометни къыйыны Къарачай-Черкес кърал университетде да уллуду. Ол илму ишле бла кюрешген жаш адамланы илму башчылары болуп, жакълагъынчы кюрешеди. Аны къолунда окъугъанла бюгюн кеслери бирер онглу жерледе ишлейдиле. А бизден, Къарачай-Черкес Республикадан жаш адамла окъургъа барабыз деселе, не этерге керекди, къалайды? Келсинле, келсинле. Мында Карачаевскеде мен ишлейме да, университетде ишлейме да. Мында боллукъду. Аспирантларым барды университетде. Эки аспирантым защищать этдиле да. Узденов Умар бла Узденова Аминат. Ёртенланы Магомет бюгюн да сюйген ишин къоймагъанды. Кёп жылланы башчылыкъ этген кафедрасында да ишлей, талай илму иш да жазады. Жаш тёлюню да унутмай, алагъа да илму башчылыкъ этеди. Ёртен улу Хусейни жашы Магомет Россияны къой, тыш къраллада да белгили илмуду. Быллай адамларыбыз бек аздыла. Магометча аллай бир илму жаны бла ол уровеньге чыкъгъан жашларыбыз бек аздыла. Кёп бизде да, мында Къарачай-Черкес университетде устазланы ичинде да, къайдам, анда Краснодар крайда да, Ростов жанында да ол кёп жаш адамгъа болушханды, кёп жаш адамгъа жол бергенди, именно математика жаны бла. Не заманда, не жумуш бла келсенг да, бу адам заман тапхан этеди. Тюберге да, ишлерге да, Сора ишни башласа, бир ишин да артына дери джетдирмей къоймагъан адамды да, керти адамды. Аллах мынга саулукъ, эсенлик берсин. Махаметалиден да аны атасын, анасын, эгечлерин, къарнашларын таныйма. Атасы Хусей, анасы Нанычыкъ, мыхалда миллет сюйген, миллет сый берген керти адамла элле. Аллах джандет этсин экисин да, бусагъатда джокъла. Махаметали школну мыхалда сегиз классха дери окъугъанды. 10 класс болгъан школну табып, барып алайда 10 классны бошап, андан сора Карачаевскийде учитель институт, ол сагъатда Карачаево-Черкесский педагогический институт эди аты. Ары келип кирген этгенди. Математика аллай затды, тюрлю-тюрлю мийиклиги барды. Ол мийикликни джараталмагъанды. Ол устазлагъа берилген математиканы джараталмагъанды. Кёлюне джетмегенди. Былайда бир джылны окъугъандан сора айтханды: «Мен мындан башхаракъ окъургъа излейме, математиканы башха излейме», — дегенди да, алайда ол институтда ишлегенле да огъай демегенле, ма ары бар деп, мынга джол кёргюзтгенле, бу Краснодарда ол университетге кетгенди. Магометни эм уллу байлыгъы уа аны сабийлери, туудукъларыдыла. Аллах аладан да, сюйген ишинден да айырмасын, узакъ ёмюрлю болсун. Хурметли джамагъат, Ёртенланы Магометни юсюнден толуракъ эндиги бериулерибизде къарагъыз. Бусагъатда уа Хауа болумну юсюнден. Къач келсе да, Къарачай-Черкесияда энтда джылы кюнле сакъланадыла. Тамбла орта тергеу бла бютеу республиканы джеринде 25-27 градус джылылыкъ боллукъду. Кечеле уа сууукъгъа тартадыла, 14-17 градусха дери тюшедиле. Тау районлада кюн булутлу болса да, 17-ден 20 градусха дери джылыу сакъланады. Кечеле андан сууукъ болгъандыла, 9-10 градусха дери джетедиле. Черкесск шахаргъа, аны тёгерегинде орналгъан эллеге да къачхы кюнле келгенин билдиредиле. Тамбла кюн ачыкъ болгъаны себепли, 27 градусха дери иссилик сакъланныкъды. Алай а кечеси сууукъду, 9-13 градус боллукъду. Всё, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Махар ёзенни ариулугъуна къараргъа келген къонакъла Нарзаннга бармай кеталмайдыла. Алай а андан ичелмей кетедиле. Ол алай нек болгъаныны юсюнден билирге деп, Чотчаланы Ахмат Махаргъа баргъанды. Махар ёзенни табигъатыны ариулугъу, кирсиз хауасы, чокъуракъ суулары бир кере бери келген адамланы джюреклерин кеслерине тартханлай турадыла. Мында чыкъгъан къара суулары адамланы саулукъларына джарайды. Бери къуру бизни региондан болмай, бютеу къралыбыздан, ол къой эсенг, тыш къралладан да къонакъла келедиле. Алай а арт кёзюуде Нарзанны къатына баргъан адам аны кирлигинден, бокъланнган суу болгъанындан ичерлери да келмей, ызларына айланып кетедиле. Быллай болумну тюзетир джанындан учкуланчы джаш Багъатырланы Пахатны джашы Магомет хаджи кесини ыразылыгъы бла Нарзанны тёгерегин ариулап, цемент этип джарашдырыр джанындан кюрешгенде, анга аман айтылмагъан къалмагъанды. Табигъатны бузады, экологиягъа заран салады деген сылтаула бла тыйгъычла салып ишлерге къоймагъандыла. Эсирген адамла кирип джуууннган этелле ичинде, аякъларын джууалла. Ташны башына чыгъып, нардан бла челекни юслерине къуюп, ол кир суу да ичине къуюлады аны. Аны кёрмеген миллет келеди да, ичеди да башлайды ол кирни. Чыкъгъаны былайды дейди да къояды нарзаннга. Алай этмез ючюн деп тёгерегине щебень келтирип, отсев келтирип, бетон къуйгъанма. Сау кюнню кюрешип, ичине темир салгъанма. Суула тышына кетерча, ичине къуюлмазча. А тышындан ким эсе келе, туристле келе келип, картха алып, кесини болгъан болумун бузгъан этгенди, къоратсын бетонну деп джазгъан этгенле. Ал экология бла природоохранный, энди къайсы да бир организацияла къоратсын дейбиз деп мени тапханла. Ну, мен энтда джаз муну тёгерегине таш да салып, растворгъа ариу этерик эм. Миллет джууна эсе да ичине къуюллукъ тюл эди кир. Мадар болса, къойсунла, мен энтда джарашдырырма аны. Нарзаннга кирлик адамлагъа деп юй ишленнгенди, ичинде ваннала бла. Нарзанны жылытырча мадарла да бардыла. Алай а адамланы бир къауумлары гара сууну алып башларына къуядыла тышында. Ол бек аман ишди. Табигъатха алай этген адам, ол кёп аманлыкъ келтиреди деп кёлюбюзге келеди. Иги затны этгенди, муну артына дери этип, ариу ташла бла да, хар несин омакъ этип, ичине адам аягъын, затны жуумазча алай эте. Келгенле ангыламай, алайгъа кирип, аякъларын жууалла. Алайда да миллет ичген этеди. Алай жарамайды. Ичген сауутундан, ашагъан сауутундан аягъын жууп, не уа, аягъы жуугъан сауутдан ашамайды да адам. Аллай бирге башы жетерге керек. Вот ол себепден этиле турады бу. Ансы экология не затын портить этиледи. А суу, неме, кир бармазча, бек аламат болуп турады. Тышын ташдан салып, иги омакъ этилликди. Кёрюннген да этиллик тюлдю ол барысы да. Бек иги затны эте турады. Артына дери этсе, бек иги боллукъ эди. Жыл сайын ма былайгъа келип, махар нарзанда солугъан да этип, ичине кирген да этип, жуууннган да этип, кесибизге, саныбызгъа себеп табып турабыз. Аллаху Тагъала кеси хар кимге да келип былай жанларына, санларына саулукъ табарча Аллах насып берсин. Кёпден бери былайда чыкъгъан бу белгили гараны тёгерегин ариулап, инди иш аягъындача, кертмели нарзандача, адамла келип олтуруп, солугъан да этип, ичип кетерге нек болмайды? Бу соруугъа кёпле жууап сакълайдыла. Тотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Жангылыкъла». Хурметли жамагъат, бюгюн энтда ётген сайлауланы тамамлай бериуге къараргъа чакъырабыз. Андан сора Халкёчланы Зумратны «Эртден ашхы болсун, республика» деген бериую бла эфирибизни тамамларыкъбыз. Муну бла жангылыкъларыбызны бошайбыз. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.